Paithago party mongni salsani yagolo kokti shala Buma tei Bwtano Silai Koknai Sajesh debermane romkha mongya kami thanani police nukhungo kisa misa kok banglai mani party mongno tuye naithangnai 4 sal horo Buma tei Bwtano Silai Kokmani nuna chora kalichoran kamini Sajesh deberma phiaba romjangnai Sajesh deberma corona positive wngmani bagai dorbarno Tisawi Manliya Bono police 4 sal horo mongya kami thanani nuna sora eriji village ni bisingo khobjangnai nuna sora amsayo sagni busla kusuni yagono Silai kokjagai thimrajak Buma tei Bwta okra party mungni yagulo guli nangjake Buma sornoli deberma tei Bwta okra Rajkumar deberma no tubujakmani telamura bwkhakse sakhamnogo phiaba telamura sakhamnogo guli tiklaijaknai equipment kwrwini bagai logi logi no rohorjak borokno Agartala jibi sakhamnogo party mungni yagulo kharjak tongmani Buma tei Bwtano Silai Koknai Sajesh deberma Paithago party mungni salsani yagulo kokti salo Buma tei Bwtano Silai Koknai Sajesh deberma no romkha mongya kami thanani police kokti sal diporo huija koktumani bisingtui sagni nogono thangui romkha bono mongya kami thanani police phiaba Buma tei Bwtano Kokmani Silai no bini yakni tiklai Manliya police romjanai Sajesh ni phirongmung Buma tei Bwtano Kokmani yagulo no ganani kaisa tisawo khibi rohorka hnoi Aboni yagulo tisawo thangui tui bisingo naituklaimani yagulo Manliya Silai Widang dia mana an mabai an kokbang lai ta Silai be kokbang han kubida kubino bor silai ma ti par ni ang to kongna ni bano beshi silai dia ni kami khai kare so ni babu bong tamo nona babu pusina ni ma nang kisaban baka saya da sawotam saya to masa ngana bakini mana kokma angan amono ko yable sama ko sa angan dar mas ko nin dara khai nona agi bamiti phe diba bamiti phoya ang semon hai kono bamiti phemen bisingo bo bo phai ne ano khasawai boka ke saba tam chaw no nin dara bong de bin boy jona naw ni bosaba nin bihi be bo ta mane tong sitra tong ati dia tong ya okay mane bo sajung no go tong na nang tang an ma ba songbai bona ang toni ta ang no go kere nin bihi be bo sas member da tong adri sai man no kere ngai sas member kere ngai tong bona de ko khala mane ke abang iko to chin no go bo kaisa salara no tlang to no au bisingo an ana mano saka ama nang bahai ke osala ne bekhana ase buji woi na hamdin bekhana nang bese buji woi nang aba hai ke no buk chawa nang atike mu ko nang thupon to nini bari bai o ram da sala phai deli thu ya berena phaman da bo beranga phaya orang da sala bung pheda mo songkor deborna biang nai bo chibirni chakmaga chibirni songkor bukan bung tam sana bukan bung samian angbo ekun tongja buya kuno angbo buya mane ke bo dara bai dol ngai bo sini nogo thangmo bo haita dara ni nogo esra no bo ko khanya thangmo ang bai tongya bor pura family antra singja benang ko gyasne sibana sumai ri ba apda kheta tong ne dare ba ko biri kana bo bai dili si singjot manglai dili si mawal lai nindara ba Paithago tangsalo khwai hangkor sakhamnogo bono tisanani tongmani bono police phiaba romjanai Sajesh deberma corona positive wngmani bagai dorbarnogo Tisawi Manliya bono mongya kami thanani police hini saka telamura bwkhakseni SDPO sunasoran jomatia update bono torolo romja kha ge kuto tini forward dakhai kisa chaimana nei mata covid positive ni se kuda produce khaiman dia no ta kola bagan covid care center suro bhai marus boro ni rommani bono sar miya bonin nagona positive yang ka produce khaima khamuta kuda emne kokmani silai rokhe madaman jakha Silai rokhe Manliya mane nodiyo kokthai rokhe naituk laikha Manliya ati kabang ma tiyo khibiri dikha bo tiyo sarabo nin bung nai nodi boroni kami gana wono emne family bukhaktui da case khaijak nai na boni relative khaikya Paithago romjanai Sajesh deberma no mongya kamini kola bagan covid center rohorjakmani koktuma corona hamui phaimani yagulo se bono
tisa jak sinai dorbar nogo obo haino police ni bukhakte sokpai kha koktuma yang te khaksa phaising guli nangmani bai Agartala jibi sakham nogo klajak tabok Buma Sornoli Debarma tei buta Rajkumar Debarma telamura ni simi hiron moni kokthum CHINI KHORANG